Pamiarsa, daweg panglimbak pandemi COVID-19, indik serapan produk pertanian pamekas antuk hortikultura ring Bali kakantenang tedun. Kahanan puniki sangkaning suplai ka sektor pariwisata akidik. Kantos mangkin kirangnyane serapan kantun mamargi, sinarengan antuk kahanan pariwisata Bali. Nampenin pamocolan, petani rauh mangkin nganutin pabuat pasar antuk kawentenan miwah soroh tetanduranipun. Ketua Forum Petani Muda Bali, Ana Agung Widatama maosang, rauh mangkin petani sampun anutin wilangan miwah soroh taneman antuk pabuat krama. Saking kawentenan lahan sane kaduenang, petani wantah nganggen 30% antuk nandur soroh produk konsumsi serainan minakadi janganan. Lahan sane tiosan kaanggen antuk nandur produk sane sida kasimpen, sakadi sela miwah sane tiosan. Rauh mangkin para petani wantah ngulengang antuk kahanan pangan, nenten sakadi sadurung pandemi sane sida nandur akeh produk hortikultura. Tios antuk wilangan, soroh tetanduran produk premium sane ketah kasuplai antuk sektor pariwisata teler sane kirang, sakadi paprika, selada bulat, miwah sane lianan wantah kasilang akidik antuk nagingin pabuat hotel restoran sane kantun sayaga. Punika mawinan serapan saking petani ritepengan mangkin sayan becik, yening sayan ritatkala pangawit pandemi. Punika taler ngeninin indik arga, petani ngamolihang arga sane becik tur kantun sida molihang bakti, sampun nagingin prabea produksi. Asapunika taler, pedagang produk hortikultura ring pasaran, pamekas sane madol janganan makeng santukan pabuatnyane ngrered. Silih tunggil pedagang ring Pasar Badung maosang, pangaptin sareng janganan dahat kirang. Parindikan puniki janten dangan ngamocolin, sangkaning produk sane kasiagayang nenten sida kasimpen antuk galah sane sue. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.